Við erum að taka hérna planka, nummer 1, 2 og 3 erum að taka planka. Nefnum við ætlum að taka svona DASAF glút hérna rainbow með sem við lyftum hérna upp. En nummer 1, 2 og 3 er þetta planki. Það sem við þurfum alltaf að passa í planka, það er að spenna kviðinn og draga kviðinn inn til að halda bakinu stöðugu og þurfum líka að passa það að halda axlagreindinni góðri, þannig að við sem ekki farin að hanga hérna í, bara hanga hérna niðri og það er sama með kviðinn. Ég þarf að spenna hér og halda stöðinni góðri. Ef ég næ ekki að gera þetta á tánum, þá bara gera ég á hnjánum og þó við séum að taka hérna glút með það sem við lyfta hérna, þá getum við lyft fætinum þó við förum niður á hnjáð á milli. En allavega, nummer 1, 2 og 3, plankinn góður og við erum að hugsa um svona 30 sekundar cirka og þið ráðið bara hvað þið gerir mikið af þessu hérna. Af því nummer 1, 2 og 3 er að halda plankanum góðum. Sama hvort þið séu það að taka þessa hreyfingum eða allan tíman eða bara einu og einu og milli.